Hello friends, Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. To friends, Tripura Fire Service ni kwtal category wise rally ni notification o khlai phaikha. Phaidi hwnkhe chwng category wise rally ni full details no nailainai. South Tripura district ni bagwi rally lajaknai 9 Battalion TSR headquarter Hichasora o no rally lajaknai 8 August ni simi 11 August jora twino. South Tripura district ni jara driver post ni bagwi apply khaijak tei bongni bagwi rally date tongnai 8 August 2022 tarigo phurung 8ta somoi no, 8ta somoi ni simi no lajaknai. Tei South Tripura district ni jara ST, SC candidates rok fireman post ni bagwi apply khaijak tongnai tei bokni bagwi hinkhe rally date tongnai 9 August 2022 tarigo no rally lajaknai tei 10 August 2022 hinkhe South Tripura district ni unreserved categories rok fireman post ni bagwi jara apply khaijak rokni bagwi tongnai. Tei 11 tarigo rally date tongnai Home Guards, Civil Defence Volunteers, Ex-Servicemen categories, South Tripura district ni fireman post ni bagwi apply khaijakni bagwi hinkhe 11 tarigo no rally lajaknai. Tei omo hai Gomoti district ni bo category wise rally lajak tongo. To friends, Gomoti district ni bagwi rally lajaknai 13 August ni simi 18 August jora twino lajaknai. Tei rally ni venue wngkha Durjan Nagar Police Line, Udaipur o no rally lajaknai. Tei category wise rally ni date rijak tongo. Gomoti district ni jara driver post ni bagwi apply khaijak tei bokni bagwi rally tongnai 13 August 2022 tarigo no lajaknai. Tei Gomoti district ni SC, ST candidates rok driver post ni bagwi apply khlaijak rokni bagwi hinkhe 16 August o no rally lajaknai. Tei 17 August o hinkhe rally tongnai unreserved candidates rok jara fireman post ni bagwi apply khlaijak rokni bagwi. Tei 18 August o hinkhe Home Guards, Civil Defence Volunteers, Ex-Servicemen candidates tongnai fireman post ni bagwi apply khlaijak hinkhe tei bokni bagwi hinkhe 18 August o no lajaknai. Tei omo hai Sipaijala district ni bagwi rally lajaknai Bisramganj Higher Secondary School ground o rally lajaknai tei category wise post tei category wise oro rally ni date rijak tongo tei norok kaham khe nai naidi video ni description o ang notification o ri rwnai. Tei North Tripura district ni bagwi hinkhe rally lajaknai Regional Institute of Physical Education ground o Panisagar o ground o rally lajaknai 26 August ni simi 29 August jora twino lajaknai khe tei category wise oro rally ni date rijak tongo. Tei Unakoti district ni bagwi hinkhe 31 August ni simi tei 2 September jora twino Unakoti district ni bagwi rally tongnai. Ground tongnai Pabiasora Higher Secondary School ground Kumarghat o no rally lajaknai. Tei category wise o rally ni date rijak tongo tei norok kaham khe nai naidi. Tei Dhalai district ni bagwi rally tongnai Kolai Higher Secondary School ground Ambassa o no rally lajaknai. Tei Khowai district ni bagwi 12 Battalion TSR headquarter Chakmagar Teliamura oro no rally lajaknai. Tei category wise tei post wise oro rally ni date rijak tongo tei norok kaham khe nai naidi. West Tripura district ni bagwi hinkhe AD Nagar Police Line ground Agartala o no rally lajaknai West Tripura ni bagwi 11 September ni simi 16 September jora twino tei category wise post khagwi no rally ni date rijak tongo tei norok video ni description ni thani notification no kaham khe nai naidi.